Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ горӕт фӕрӕсугъддӕр уыдзӕнис цъӕхдарӕнтӕй. Мӕскуыйаг микрорайоны сӕйраг уынгты сагъд ӕрцыдысты бӕрзбӕлӕстӕ. Нуазыны доны хъуагдзинад проблемӕ куыд бандӕвта республикон рынчындоныл? Се нтыст хъуамӕ цӕвиттон суа алкӕмӕн дӕр спорты руаджы сахъатджынтӕ куыд уӕлахиз кӕнынц зындзинӕдтыл. Нӕ горӕт раздӕрау хъуамӕ рафидауа цъӕхдарӕнтӕй. Ацы фарсты фӕдыл стыр хъӕппӕрис равдыстой фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Акци уал райдыдта Мӕскуыйаг микрорайонӕй. Ам абон сӕйраг уынгтыл сагъд ӕрцыдысты бӕрзбӕласы талатӕ. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Фӕсивӕды хъӕппӕрисон къорд Мӕскуыйаг микрорайоны дыууӕ сӕйраг уынгыл ныссагъта 100 бӕрзбӕласы талайы. Ног арӕзт микрорайоны уынгтыл бӕлӕстӕ стӕм рӕтты кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ акцийы организатортӕ сфӕнд кодтой ам талатӕ ныссадзын. Хайад дзы райстой куыд горӕты фӕсивӕд, афтӕ республикӕйы районтӕй дӕр. Афтӕ ма зындгонд спортсментӕ, скъоладзаутӕ, студенттӕ, ӕдӕппӕт 200 адӕймагӕй фылдӕр. Это в основном состоит наша группа из молодежи. Здесь планируется закладка парка. Ӕртымбыл горӕты фӕсивӕд гӕрзтӕймаджы куыд кӕсын, афтӕмӕй районтӕй дӕр и. Ӕртымбыл сты, уый тыххӕй ма мӕн ацы хорз микрорайон барӕсугъддӕр кӕнӕм. Фӕсивӕды хъӕппӕрисы фарс балӕууыд республикӕйы президент Тыбылты Леонид дӕр. Паддзахады сӕргълӕг растыл банымадта фӕсивӕды ахӕм хӕрзиуӕгон хъуыддаг ӕмӕ радзырдта йӕхӕдӕг дӕр ӕвзонгӕй ахӕм мадзӕлтты арӕх хайад кӕй иста. Скъолайы куы ахуыр кодтон, восьмой, девятый класс ахуыр кодтон ӕмӕ афӕдз балхӕдта талатӕ, бӕласы талатӕ, фӕткъуыйы талатӕ. Ӕмӕ мын загъта, фӕссихорӕй, зӕгъгӕ, сӕ хъӕуы ныссазын. Фӕссихор скъолайы фӕстӕ лӕудтӕн ӕмӕ уынӕй зӕгъджынӕн иу 65-70 талайы иу бонӕй ныссагъта. Ӕмӕ нын хорз ӕгъдау сфӕлы мӕнӕ уалзӕг у. Мӕнӕ уалзӕг ацы куыстытӕ райдауы байдауы чемӕцӕ. Алы къуымты дӕр хъуамӕ Ирыстоны скъолайы районты, горӕты мӕнӕ куыд кусӕм, афтӕ. Цӕмӕй Ирыстон куыд рӕсугъд у, нӕ ирдзӕй, ахӕм рӕсугъддзинад уа алы къуымы дӕр горӕтӕн йӕхи мидӕг. Президент бацамыдта, талатӕ куыд садзын хъӕуы, уый, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ныссагъта цалдӕр талайы. Ацы хорз хъуыддаджы ма хайад райста армспортӕй фӕсивӕды хсӕн уӕлахиздзау Гасситы Суслан дӕр. Талатӕ рластой Кӕсӕг-Балхъарӕй, бӕрзытӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой, уымӕн ӕмӕ уый нӕ ӕрдзыхъӕды зайы хорз. Бӕрзы хуыздӕр миниуджытӕй ма сӕ иу у йӕ декоративондзинад, афтӕ ма у рӕхснаг ӕмӕ рӕсугъд. Бузныг нӕ зӕгъын фӕнды нӕ президентӕн нӕ фарсмӕ кӕй балӕудысты, кӕй нын баххуыс кодтой, фӕсивӕд ӕртымбыл стӕм ӕмӕ ацы бынаты аразӕм. Фӕнды нӕ парк саразын, балхӕдтам сажен березатӕ, мӕ цӕ сажӕм. Талатӕ сагъд куы фӕуа, сӕ бабӕтдзысты хъилтӕм, цӕмӕй сӕ дымгӕ ма афӕлдаха. Фӕсивӕды хъӕппӕрисон къорды минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ зӕрды ис талатӕ нӕ горӕты ӕндӕр уынгтыл дӕр ныссадзын. Тыбылты Эльвира Куыдзеты Азӕмӕт Къусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Куыст цӕуы фарста скъуыддзаг кӕныныл, фӕлӕ проблемӕ нырма иуварс не рцыд. Нӕ горӕты бирӕ районтӕм дон къуыхцытимӕ кӕй цӕуы, уый тыхстдзинад ӕвзарын кӕны цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та социалон нысаниуӕджы объектты. Нуазыны доны хъуагдзинад республикон рынчындоныл куыд бандӕвта, уымӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Горӕт Цхинвалы нуазыны донӕй ифтонг кӕныны хъуыддаджы алыхатт дӕр уыд проблемӕтӕ. Нӕ зӕрдыл лӕууы 2008 азы размӕ горӕтмӕ нуазыны дон куыннӕ цыд ӕмӕ адӕм куыд тыхстысты уыцы хъуыддаг. Хӕсты фӕстӕ куыст цыд проблемӕ аиуварс кӕныныл ӕмӕ горӕт нуазыны донӕй ифтонг кӕныны фӕдыл, фӕлӕ ацы фарст ныры онг дӕр кӕронмӕ аскъуыддзаг кӕнын нӕ бантыст. Горӕты бирӕ районтӕм нуазыны дон лӕвӕрд цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Уыдон нымӕцы республикон рынчындонмӕ дӕр, цыран доны ифтонгад у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Цалдӕр боны размӕ горӕтмӕ дон цыди тынг ӕвзӕр, ӕмӕ нуазыны доны цухдзинад бандӕвта рынчындоны уавӕрыл дӕр. Фӕлӕ нын сӕйраг дохтыр Кокойты Маибек куыд радзырдта, афтӕмӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ бон цалдӕр хатты ластой дон ӕмӕ байдзаг кодтой донӕмбырдгӕнӕн бактӕ. в наши водоемы. Из-за этого были перебои подачи в больницы. Но оперативно, значит, мы связались с МЧС, с Министерством здравоохранения, и мы решили, что и проблема решилась с доставкой воды, доставлялись грузовым транспортом, и мы подавали, заполняли емкости в больнице. На данный момент воды у нас в емкостях достаточно в бассейнах. Мы вот как прежде подаем по графику воду в больницу. Республикон рынчындонмӕ дон лӕвӕрд цӕуы егъау бакты руаджы. Ацӕугӕ азы дӕр ма ацы бассейн йедзаг кодтой доны иу хӕтӕлӕй, фӕлӕ уый уыд цъус. Уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй ма сӕ баиу кӕной ноджыдӕр дыууӕ доны хӕтӕлы, цӕмӕй фаг кӕна рынчындоны ӕппӕт хайадтӕн дӕр. У нас имеется два бассейна. Общая кубатура воды это около 500 тонн. Где-то, да. И мы подаем воду в течение суток 4 раза. Заключается вопрос в том, чтобы была постоянная подача в больницу отдельной линии воды. Мах азылдыстӕм палатӕтыл, алы ран дӕр баййӕфтам донӕй йедзаг мигӕнӕнтӕ. Афарстам пациентты, дон сын фаг кӕны ӕви нӕ, уымӕй. Алы райсом, алы изӕры зонын дон. Йӕ рӕстӕгыл росӕвы мӕ райса. Рынчынтӕ дӕр ма чи кусы, уыдон дӕр райсынц. Сӕ мигӕнӕнтӕ байзаг кӕнынц. Проблемӕтӕ донимӕ никуы? Нӕ, никуы нӕ уыди, сӕ нӕй. Мӕ бирӕ рӕстӕг хуыссут? Дыккаг мӕй дӕр. Проблемӕтӕ нӕ вӕййы донимӕ, нӕ? Республикон рынчындоны сӕйраг дохтыр Кокойты Маирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчындон ӕппынӕдзухӕй нуазыны дон ифтонг кӕныны фарст хаст ӕрцыд хицауады боны фӕткмӕ ӕмӕ хъуамӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕуа ӕввахс рӕстӕджы. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты къуыри ӕмгъуыдмӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Знауыры районы хицӕн хъӕутӕм фӕндӕгтӕ хӕрзарӕзт кӕй нӕ цыдысты, уымӕ гӕсгӕ ӕрцыдысты бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ныр районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой арӕзтадон куыстытӕм ӕмӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ саразын цы бантыст, уый бынаты федта науӕдзхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой ацы азы пъланмӕ гӕсгӕ цы фӕндӕгтӕ арӕзт хъуамӕ ӕрцӕуой, уыдоны хӕрзарӕзтадмӕ. Фӕндагаразджытӕ арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой Мугуты хъӕуӕй, уымӕн ӕмӕ ацы фӕндаг иннӕ фӕндӕгтӕм абаргӕ ис уӕлдай ӕдзӕллагдӕр уавӕры. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг 15 азы фӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ цыд, ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ сырӕзт стыр уӕрмытӕ. Ацы фӕндаг иу кӕны дыууӕ хъӕу Аунеу ӕмӕ Мугуты. Уавӕры уыдис. Цхинвалӕй-иу куы рацыдыстӕм, уӕд-иу дзӕбӕх ӕрхӕццӕ стӕм Аунейы онг. Фӕлӕ Ауне ардӕм рацӕуын уыдис иу диссаг. Нӕ дзы уыди машинӕтӕ рацӕуӕн. Куыдфӕнды йӕ скъӕр черӕфӕнды скъӕр, уӕддӕр дын рацӕуӕн нӕй. Еныр фӕндагмӕ сӕ хъус ӕрдардтой, аразын чай. Дидмухайы онг уже фӕндаг у сыгъдӕг, лӕгъз, куыд асфальт, афтӕ у нӕм асфальт нӕ, фӕлӕ тынг хорз арӕзт у. Мӕ сӕрибарӕй дӕрсгӕ машинӕтӕ сӕвӕнч. Ме стыр бузныг зӕгъӕм саразджытӕн, дзӕбӕх нын лӕггад кӕнынц, бонӕй-бонмӕ нӕ хъуыддаг хуыздӕр кӕны. Кусджытӕ кӕд нырма ӕртыккаг бон кусынц, уӕддӕр сын цыбыр ӕмгъуыдмӕ бантыст фӕндагӕй 2 километры онг слӕгъз кӕнын. Кӕд сӕ боныхъӕд нӕ бахъыгдара, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Ас бахастам нӕ плановый куыстытӕм, мӕнӕ фӕсур ерынмӕ сӕ райдыдтам. Йӕ дӕргъ у 40 километрмӕ 200 метры. Грейдеры ауадздзыстӕм йӕ. Грейдеры фӕстӕ отсыпка скӕндзыстӕм йӕ катокӕй ныннӕмдзыстӕм ас фӕндагыл. Рог машинӕтӕн зын уыдис сӕвӕн ас фӕндагыл. Махӕн гӕсгӕ фыццаг райдыдтам ацы хъӕуӕй, цӕмӕй сӕ фӕндаг фӕхуыздӕр, сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. 2017 азы пъланмӕ гӕсгӕ Знауыры районы фӕндӕгтӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Захъинайы хъӕутӕм. Хӕрзарӕзт ма ӕрцӕудзысты Бехъ, Марсихиат ӕмӕ Цъорбисы фӕндӕгтӕ дӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕвдисынц хъӕбатырдзинады цӕвиттон. Хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ бирӕ сахъатджын адӕмӕн нӕ асӕтты сӕ ныфс ӕмӕ фӕуӕлахиз вӕййынц зындзинӕдтыл. Уыдонӕн сӕ фылдӕрӕн бирӕбӕрцӕй фӕахъаз вӕййы спорт. Ахӕм спортсментӕй дыууӕйӕ фӕуазӕг сты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ мастер-класстӕ ауагътой стъолы теннисӕй чи архайы, уыцы сывӕллӕттӕн. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ дӕр. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд стъолы теннисӕй Уӕрӕсейы абсолютон чемпион, паралимпион ӕмбырдгӕнды уӕнг Александр Коровин. Уый ӕрцыд не мбӕстаг теннисисткӕ Тыбылты Иринаимӕ. Спорткомплекс Олимп-ы уазджытӕ мастер-класстӕ ауагътой стъолы теннисӕй чи архайы, уыцы сывӕллӕттӕн. Александр Коровин фӕсахъхъатджын бӕласӕй рахауыны фӕстиуӕгӕн спортон баххуыс кодта йӕ зындзинӕдтыл фӕуӕлахизӕн. У нас наше не предел. И то, что мы можем не только даже на настольном теннисе, и в других видах спорта, и в других областях. Кто-то и на предприятии даже работает. Не только вот мы в спорте занимаемся. И хотим показать на что, что мы можем, и нашу внутреннюю силу раскрыть, и поделиться опытом и духом своим. Александр Коровины ныхӕстӕм гӕсгӕ сахъатджын адӕмтӕй бирӕтӕ сӕ уавӕртӕ нӕ бафӕразынц ӕмӕ ацӕуынц сӕхи мидӕг, афтӕмӕй та сын хъӕуы баххуыс кӕнын. Ахӕм ӕххуысмӕ хауынц бирӕ аспекттӕ. Уыдон нымӕцы ӕхсӕнадон бынӕтты пандустӕ уӕрӕхдӕр дуӕрттӕ сывӕрын, цӕмӕй къаласкъадыл чи бады, уыдонӕн ӕнцондӕр уа. Тыбылты Иринӕйы Коровин спортмӕ бакодта хӕрзӕрӕджы, кӕд 20 азӕй фылдӕр сты зонгӕуӕттӕ. Иринӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын рӕстӕг нӕ уыд ӕхсӕнадон куыст кӕнынӕн. Спортӕй архайгӕйӕ Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ байгом ӕндӕр дунейы цӕрӕнгӕнӕн и спортивон бӕрзӕндтӕм схизын. Иринӕ ӕрӕджы бацахста дыккаг бынат, йӕ ӕнтыст цӕвиттойнаг у йӕ ӕмбӕстӕгтӕн. Ну, это на самом деле очень для людей с ограниченными возможностями это очень такой вот выход в свет, можно сказать, да, там. И этот А в Южной Осетии это как а в можно Южной применить? Осетии применить? Я вообще-то гражданка Южной Осетии, поэтому я хочу, чтобы свой народ поддержать как-то. И тоже, как в моей жизни была, я также хочу, чтобы в моем, на моем опыте люди вышли и занимались спортом, и чтобы они поняли, что на самом деле жизнь прекрасна. И нельзя, ну нельзя это, мне кажется, это преступление дома сидеть и ничем не заниматься, потому что у нашего народа, у осетин, это потенциальные спортсмены, можно так сказать. Мастер-классты рӕстӕджы сывӕллӕттӕ равдыстой сӕ бон саразын цы у, уый. Дӕсаздзыд Козаты Олег гуырцӕй сахъатджын у. Уый ахъазыд хорз, кӕд теннисӕй цыппар мӕйы йеддӕмӕ нӕ архайы, уӕддӕр. Йӕ фыццаг ӕнтыстытӕ равдыста дыууӕ мӕйы архайыны фӕстӕ. Хайад иста Цӕгат Ирыстоны уӕгъдцӕуӕг турниры ӕмӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Скъолайы теннисӕй азтӕн ӕмӕ сахуыр дӕн азын ӕмӕ бӕстӕн теннисмӕ. Тренер мӕ бауагъта азынмӕ иу гыццыл азтӕ ӕмӕ стӕй афтӕ райдыдтон дарддӕр азын ӕмӕ сахуыр дӕн. Олегы тренер Джиоты Мириан ӕрдзырдта йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстытыл. Тренер ӕмбары Олегы хуызӕн сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у сӕрмагонд ӕххуыс, фыццаг рады дӕр психологон. Ахӕм сывӕллӕтты ахуыр кӕнынӕн тренертӕн дӕр хъӕуы сӕрмагонд программӕ. Уазджытӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ фӕсивӕдон комитеты ӕмӕ уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы номӕй. Федтой драмтеатры бӕстыхайы сахъат адӕмӕн арӕзт кӕй ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ӕмӕ ацы фӕдыздахӕны дарддӕр дӕр хъӕуы кусын. Битеты Ирина Коцты Александр, информаци рагъдабон. Ӕвзонг спортсментӕ ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты уӕгъдибар хъӕбысхӕсты федерацийы ӕмӕ ахуырады министрады ӕххуысӕй уагъд цӕуынц ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Спортсменты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕ уагъд цӕуынц Ӕвзӕнгты спортивон скъолайы. Хайад дзы исынц куыд горӕты, афтӕ районты спортсментӕ дӕр. Йӕ байгом кӕныны церемонийы паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леониды номӕй спортсментӕн ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ загъта президенты уынаффӕгӕнӕг Джиоты Руфин. Ирыстон алы хатт дӕр уыди хъӕздыг йӕ богалтӕй. Махмӕ дуне чемпионтӕ дӕр бирӕ и, Европаг чемпионтӕ дӕр нӕм бирӕ ис, Олимпион хъӕзты чемпионтӕ нӕм бирӕ ис. Мӕ махуыр не, мӕ мӕн абон чидӕриддӕр гом хӕсы, мӕ Ирысты хадисы, ам дӕр та разынджен ис. Ирыстонӕн Олимпион хъӕзты чемпион чи саи, мӕ уынаффӕ кӕнын мӕн абоны бонӕн, мӕ ерыстӕ та сты афтӕ, мӕ алы хатт дӕр фӕивӕн байдайы тыхджындӕр. Ӕмӕ ноджыдӕр абоны бонӕй арфӕ кӕнын стыр бузныг, чи йӕ бацӕттӕ кодта ноджы уыдонӕн. Ӕвзонг хъӕбысӕйхӕцджытӕ хайад исынц дыууын дыууӕ килограммы уӕзы категорийы. Сӕ кармӕ гӕсгӕ дихгонд сты дыууӕ къордыл 2001-ӕмӕй 2003 азмӕ ӕмӕ 2004 азӕй 2005 азмӕ гуырд спортсментыл. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты федераци ӕмӕ ахуырады министрады ӕххуысӕй. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрдӕсӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст. Рауардзӕнис чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Рауардзӕн чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы. Рауардзӕнис къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй хсӕз ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 6 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Рауардзӕнис къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй хсӕз ӕхсӕвы та 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕн уын мӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр уын уӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.